Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda 4 sebab kenapa kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun di dalam pasu. Okey, baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah sebab-sebab tersebut, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, jom kita teruskan. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, untuk perkongsian saya kali ini, saya masih fokus lagi kepada Anda ya, kepada Anda seorang yang meminati pokok bunga kertas dan masih tidak tahu lagi mengapakah kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun di dalam pasu. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman, saya akan kongsikan kepada Anda secara bareng-bareng, kita santai-santai saja, kita bicara ringkas saja berkaitan kenapa kita perlu menanam pokok bunga kertas di dalam pot ataupun di dalam pasu. Okey, baiklah teman-teman ya. Okey, kita pergi ke sebab yang pertama. Okey, di sini saya akan kongsikan kepada anda 4 sebab ya, mengapa kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu. Okey, sebab yang pertama ialah teman-teman ya, iaitu untuk memudahkan kita memindahkan pokok bunga kertas kita itu. Okey, contohnya macam ni teman. Andai katalah tempat kita itu mungkin satu masa akan dilakukan pembinaan. Contohlah kita untuk menambah bahagian rumah kita ataupun kita ingin membina store kah. Jadi tempat yang kita meletakkan ataupun kita menanam pokok bunga kertas itu di dalam paku perlu digunakan. Jadi kita terpaksa memindahkannya. Ini salah sebabnya kan. Jadi kita untuk memudahkan untuk kita memindahkan pokok bunga kertas itu ke tempat yang lain. Bayangkan kalau kita tanam di underground ya teman. Agak menyulitkan kan? Kita perlu mendongkel lagi, kita perlu menggali lagi. Lepas tu kita perlu menyediakan pot lagi ataupun pasu ataupun bekas lain untuk kita menanam semula pokok bunga kertas yang kita pindah itu. Jadi kita melakukan banyak proses teman, melakukan sangat banyak proses. Jadi apabila kita menanam bunga kertas kita dalam pot ataupun pasu, jadi mudah untuk kita memindahkan pokok bunga kertas dan menyelamatkan pokok bunga kertas kita daripada terkorban oleh pembangunan yang kita akan lakukan. Okey, itu adalah sebab yang pertama. Boleh tak? Faham Okey, sekarang kita pergi ke sebab yang kedua pula. Okey, sebab yang kedua pula ialah teman-teman, untuk memudahkan kita merawat pokok bunga kertas kita tadi. Contohnya okey, kita membaja, kita menggali media tanam ataupun kita menyiram. Okey, cuba anda bayangkan ya teman, sekiranya kita menanam pokok bunga kertas itu di underground ataupun di atas tanah, bagaimanakah cara kita untuk merawatnya? Cara kita menyiram, cara kita membaja, okey, cara kita mengganti media, sudah tentu kita tidak akan dapat mengganti media teman. Okey, betul tak? Ini adalah kenapa sebab yang kedua, kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu untuk memudahkan kita merawat. Perawat ini termasuk teman yang kita memupuk, kita membaca ataupun kita mengganti media ataupun kita menyiram ya. Kerana memudahkan kerja-kerja perawatan kita. Itu adalah sebab yang kedua. Okey, sekarang kita pergi ke sebab yang ketiga pula. Sebab ketiga ya, kenapa kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu? Sebab yang ketiga adalah teman, supaya mudah kita mengawal. Maksudnya di sini ya teman, mudah mengawal ialah kita senang untuk membuat program pembungaan, terutamanya program pembungaan ya teman, kita mudah mengawalnya. Apabila berada dalam pot, kita senang. Contohnya, kita mudah untuk melakukan sistem stres air, di mana kita boleh lakukan dalam 3 hari macam tu. Cuba kita bayangkan, sekiranya kita menanam pokok bunga kertas itu di atas tanah ataupun terus di underground ya teman, jadi sangat susah ya. Sangat susah untuk kita melakukan stres air macam tu. Sebab underground mana boleh kita lakukan stres air kan? Walaupun kita tengok atas tu kering, mungkin bawah tu lembab kan? Itu adalah underground. Jadi ini merupakan salah satu sebab dan cara mengapa kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu. Ini adalah untuk memudahkan kita mengawal pokok bunga kertas kita. Terutamanya untuk kita melakukan ataupun membuat proses pembungaan. Okey, itu adalah sebab yang ketiga. Okey, sekarang kita akan pergi ke sebab yang keempat pula. Okey, sebab yang keempat adalah teman, mengapa kita perlu menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu ialah
untuk memudahkan ya, untuk memudahkan kita membentuk pokok bunga kertas kita. Okey, apa yang dimaksudkan memudahkan kita membentuk ya teman? Okey, di sini maksudnya lah kita memudahkan untuk kita membentuk gaya pada ini terutama pada bahagian atas ya, bahagian cabang atau bahagian daun dan seterusnya bahagian atas kebiasaannya teman-teman ya, ataupun boleh juga dikatakan bahagian batang ya, memudahkan untuk kita membentuk mengikut bentuk apa yang kita mau. Coba kita bayangkan kalau kita tanam di atas ground teman. Ground ni memang agak sukarlah kan untuk kita membentuknya. Buat nak pusing pun tak dapat kan, takkan kita nak pusing tanah tu kan. Tanah tu besar kan. Jadi untuk memudahkan kita membuat macam tu, kerana semasa kita melakukan proses membentuk ini teman, kita kena fokus dengan cara meletakkan ataupun menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu ya teman. Jadi kita mudah untuk kita, contohnya kita mengalih-alih musim-musim gitu kan. Contohnya kita nak cari bagaimana depan, bagaimana untuk kita melakukan mahkotanya, okey, bagaimana cabang kita perlu letakkan macam mana. Itu adalah salah satu cara teman untuk memudahkan kita membentuk gaya pokok bunga kertas kita yang kita akan jadikan sebagai bonsai kita ataupun bahan bonsai kita. Itu adalah 4 sebab ya teman, 4 sebab kenapa kita perlu menanam pokok bunga kertas di dalam pot ataupun pasu. Itu adalah sebab teman, karena kita memudahkan untuk kita membentuk gaya pada pokok bunga kertas kita itu. Okey, dan ekstra teman, apabila kita menanam pokok bunga kertas kita di dalam pot ataupun pasu ya teman, ini juga boleh mempercepatkan pokok bunga kertas kita berbunga. Mungkin dalam masa 3 bulan lebih macam tu, pokok bunga kertas kita tanam dalam pot itu ataupun pasu itu teman sudah berbunga. Okey, baiklah teman-teman ya, itu tadi adalah 4 sebab yang saya kongsikan kepada anda ya, khas untuk anda seorang peminat pokok bunga kertas yang tidak tahu mengapakah kita perlu menanam pokok bunga kertas kita dalam pot ataupun pasu. Itulah tadi 4 sebab teman. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini memberi informasi dan bantuan kepada anda ya, dan dapat menyelesaikan masalah anda yang anda fikir-fikir mengapa saya perlu menanam pokok bunga kertas di dalam pot ataupun pasu. Okey, baiklah teman, seperti biasa teman ya, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, sila klik tombol subscribe dan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, iaitu channel Nazair Abdullah. Nazair Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam perbonsaian. Teman-teman ingat ya, pokok bunga kertas adalah merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai dan unik, cantik sekali untuk kita jadikan sebagai bonsai, dan akan mempunyai nilai yang sangat tinggi bila sudah berjaya menjadi sebuah bonsai yang cantik unik ya. Okey, baiklah teman, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman ya, silalah subscribe ya teman. Sama-sama lah kita berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan manfaat-manfaatnya tadi. Lebih-lebih lagi teman, pada bulan Ramadan, bulan yang mulia ni, bulan yang melipat kali ganda akan amalan kita ya. Mati kelas tahu. InsyaAllah kita akan mendapat manfaatnya. Kita kongsikan ya. Sama-sama ini insyaAllah nanti apabila kita ikhlas akan menjadi satu amal jariah kita. Akan datang kepada kita kembali nanti dalam sana lagi. Okey. Begitu teman tu, yang masih ada pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan anda itu. Okey, baiklah teman, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Seperti biasa teman ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat dari dunia sampai akhirat. Jom selawat bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallim. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian kali ini, ingat ya, sekarang kita masih lagi bertarung dengan COVID-19. Apa yang perlu kita buat? Stay at home, jangan keluar jika tidak ada keperluan. Dan jika anda keluar juga, pastikan anda mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Marilah kita sama-sama memutuskan rangkaian COVID-19 ini teman. Mudah-mudahan kita akan dapat berehat seperti biasa. Dan kita akan dapat menjalankan hidup kita seperti sebiasa-biasanya dulu. Okey, baiklah teman. Salam satu bi, salam monjay, salam lebaran, salam puasa. Assalamualaikum, bye-bye.